Talafal nei stofi alo mai o TALA I o VAIFANUA lau Samoa Entertainment TV mai a pia. E se fulu tasi miliona, se lau ono sfulu afe ono se lau TALA ale tupe wa atofa ele malo, mole mtanga luenga o ta'lo nga mamea fia. Mai lana TALA le tupe fa asoa lu olua lima lu olua ono. Ile saunua ngal tamaita e minista o tupe mulipola analo sa ale molio ona ia ta wai, le fa alu o tupe ale malo e atina e aita alonga, talu, o se tasi leo awala yati na e mafaufa waile soifu o le talavou, ile mana onga o yata ia mole lumanai. Mafaatoluina ile tele o tupe wa matua inei le malo, mole atina e ina o taalonga mai le lua te simale 5 miliona, ile 1 miliona tala. Ina wa moli mawina le faatupulia o le ati nae, ele ngata o tangata ai o asosi fo i o lo ngā lue. Ina ua amata mai le tau ngā tupe le Sports Development Fund le tau sanga whaal tupe lua olua tolu. Sau no le minista e silia le 5 se fulu whala poptonga o ta'longa na manuia mai ai nafso soani tupe. E malanga ai I ta'longa whaavao malo ma whai ai talinga malo ta'longa mai I Samoa. Sau no fo il minsta I le sao ta'longa I le tunu malona la asanga I luma I le ngalulu e whaatasi o le mitanga lea I le tangata Samoa. Whaapena fo I le whaalu o tupe ati na e aia o ongo to le ninga mata alonga e mole alu I luma o Samoa o skola sipi umalava ma o onga ai o to mai polkalame whai o lo o whau ai le whaavai mole manui o le tunu. Ai mole mtanga luenga o ta alonga me whaafia wa wati iai e le malo. Le se fulu tasi miliona se lau onu sfulu afe onu se lau ta lai whaonga. E au fia I le 5 miliona fitu se lau malili mafe 5 se lau ta la ile mtanga luenga. Tolu se lau valu sfulu afe tala I le Samoa Sports Facility Authority, pol pulenga o falta alo. Male 1 miliona fitu se lau afe, mo le Sports Development Fund, e pe ona whaalawi loe le fiongal minsta o tupe lana tala o le tupe whaasoa, lua olua 5 lua olua ono. Mai le se lau 5 sfulu tolu a vanua whai ngā luenga, lea na whaamawina ina ua amata whaatutu ofisa o fono whaavaya I tu malo. O whamautina o mai le fiongal palemia, lauli al mali e tōpula ta I vau, le watea fosi shmet le si itia o le nā whai numera o tangata whai ngāruenga I ofisa whai tu malo amata atu le vai sofau. Peta I olporkala me 2 miliona le ua iei nei. Olo o iei foi lana sao I tupe maua mawa noa whai ngāruenga I polkala me pei o le sui, whaatoanga, whai ngā whaiva, whaakamuta maisi. Ai le o ngatai, pei foi ona langolango ai ati na ela o whai pisini sila iti. Ai ole silie le ono se fulu whaala poptonga au talavou ma lato foi whainga whaangaruenga whai e whaatupui nai la valtamau ainga o Samoa. I whaamaumaunga malimtanga luenga tupe talu mai le lua afe lua tasi lua o lua. Na si iti ai mai le ivas fulu ono afe, fitu se lau lusu tasi tangata whaingaruenga. I le ivas fulu valu afe fitu se lau ono whaa. Ile lua olua ile lua olua tolu. Matoe se iti ai foi, ile se lau male tolu afe, valu se lau viva valu le tausanga wha tupe lua olua wha. Aia o mai le tausanga talua I lua olua wha, lua olua 5, ua tupu lava le tele o tangata whai ngāruenga, ile se lau male wha afe, iwa se lau fituano. E ui o popolenga o ia ile tele o tangata wa mamulu I ngāruenga wha vai taimi. Ai ole si iti ai o tangata whai ngāruenga I tutonu o fisa o fono whaavae mai le to tolu I le 5, po ole se lau 5 su tolu I le lua se lau 5, mo I tu malo uma, e 5 se fulu tasi I le tunu. Ewi ina o loo whaatali I tu malo e 5 su tasi I Samoa mo le whaalau ilo alo ia mai, o taitai fono o la to fono whaavae. Peita ai ole aso lea ua wheiloa ia I le whaipule o le I tu malo ainga I le tai. E fionga au apa au alo I tafua muli pola masui o lana fono whaavai. I lunga o le I tu lau o le fionga le whaipule wa ia whaasila I sui o nuu. O lona I tu malo, sui o le malo, masui ta maitai. Whaapea fo I sui komiti whautua whaale ka peneta sa ia tō fia. I le paia inga se fulufitu. Masui o komiti o le fono whaavai. Mo le lato fono tanga amata o le tausanga. I le ofisa o le fono whaavai I sa luauta I le so. Le aso valo Januari ama telefono I le tau le iwa le tai au. E o mai nei, e iei tu malo ua tau langi mai o la tau tei fono, peitai. E iei fo I tu malo na fola le fionga le pale mia e taito o lua tei fono.
Mai tu malo na te ena e o lātou whaipule le whautuanga ale malo whaatatau i le filiina o taitaifono. Mai tu malo sa le whaamaoni o lātou whaipule o le paia inga taluai i tu la fono le ploketi miliona. Mai tu malo o lo tutoe pea tupe o a lātou ploketi o le paia inga sulfitu. E iei fo i tu malo o lo tau mate lava taitaifono ai ua talia i le vai sa fau mo le fionga minista na te whalawi lo whalawa i te le mai ai ana taitaifono i tu malo uma e 5 tasi. Mamoli mai nei whaftai am tanga luengo leo i le tunu ul am tai o le vai sa mo mo tu sanga fau i le langolango. Mai le tau sanga watua na i o mawhai ai na whaatino lato ngā luenga i tu langa le saunga le mu. Peitai. E whamana tua tu fo i mo se tau sanga fau manuia tau tuana le saunga le mu i lunga o le ala tele. Whaile fuspa u awale inu ma avel ta vale tau sil sawa whatu langa mausta i moli awala. E o mai ile so o lo tātou whatalia pesili potia leo o le tau nuunga o la tau ngā ruenga whaatino. Mai le whai unga o le tau sanga ai o le tau nuuma iai i le tau sanga fau. Ai na saunua le fionga le komsina le tu mau o iai neil. Ale mta ngā ruenga le fionga le atau a Samuel afam sanga. O se taimi ona whaailoa mai lea. E au fia ai ma le tau nuunga o leo sfo inga leo sa whaatino taimi o so malolo. O le vai aso fau le aso sfulua Januari e toia e ngā ruenga le malo. Ai ona onga e whatoa e le aso lua o Februari. Vanga nā whaia onga. Ea e ile aso sefulu iwa o le masina le nei. Mo le iwa vai aso o le kuata mua. Ai o le mtanga aluenga o leo o lo wha amanatu mai pea mo le puipuinga man saunga le mu. Mai fe so ta inga tele vave. A wale ta ua le mea te no whai lunga le Facebook. A wale ta uina fua o wha amtalanga i lunga so ta inga tele vave. Ma mautinoa e le maua e seisi lau password. Ua whaamatala mai nei whaalawa i tele le mafuaanga o le whaalawa i tele e le mtanga aluenga o leo whaamtalanga. E pe ona whaia le silia le whaasefulu o maasalomia i molianga o whala au whaasaina matautia. Mua o le puipui o whanau maa onga. Talu o leo o mai lava lua o luono ai o vaenga o lo mawai whala au whaasaina. Wa iai ma le afianga o talavo o Samoa. Ma whaamawina le afiai o se vaenga o whanau a onga. O le whaalawi loa o whaamtalanga e no fouta iai mātua malato e vaia whanau. Ai o whaia onga e mātala. E au lava, ona whaalawi loa ma sila fiai fōlinga o tangata o Māsalomia e iaiso o tanga i whala au whaasama tautia. Lona lua, o le tausia o le tulafono. O tua oio Samoa o lo tele iai le masalonga i le whaao o mailea o whala au whaasaina matautia ma tangata o lo iaiso o tanga. Ai o le whaailoa whaalawa i tele, o oso whainga o lo mawai tangata e pei o aisa lea na mawai le tau whaau i unga lua o lua lima e taua tuai i fafo o Samoa e le o se atunu e whaato aima i aini taunu unga o neinga i o inga whaasoli tulafono. Lona tolu, o le una ia o le whaapaanga whaalawa i tele ma le atunu e ala i le puipui o soli tulafono nei. O le isi le awala e whaamausali ai, o le whaalawi loa mata uatu e le talia whala au whaasaina, say no to illegal drugs. O le whaasoa o whaamtalanga, masila fie una ia le mau, o le a eva ailo i ai li poti. Ma le lona wha, o le whaamawina e ala i le whaailoa whaalawa i tele. O le whaamawina mwhaalawi loa o oso whainga leo. Ai, o le loka mai o tangata Māsalomia, ua o se whainga e tauatuai, e le whaapa ole ngā ruenga o whaatino e leo whaasanga, i le umio whala au whaasama tautia i Samoa. O whaasalanga e ono o atu i le olanga ato al whalpuipui, ma avatuai le whi au mō isi e tau mamao ma leo o atu i le whaataunga o whala au whaasaina matautia. Tala nā o le nei tū la manuia tuenga o le nei aso.